الإيمان في سرنا بنبوعه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه من ولا حول ولا قوه الا بالله فقيد الايبان الله سبحانه وتعالى بالملك المجلس بالمجلس di bulan yang suci ini bulan di mana seluruh aktivitas kita tercurah untuk mengoptimalkan nilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan bulan di mana di antara curahan aktivitas kita itu kita membaca Al-Qur'an kerana ini adalah bulan Al-Qur'an bulan diturunkannya Al-Qur'an Allah mengatakan syahrul ramadhan allazi unzila al qur'an huda bagi الناس yubayyinati min al-huda wa furqan bulan Ramadhan adalah bulan diturunkannya al-quran sebagai petunjuk bagi manusia penjelas bagi mereka dan membeda antara hak yang dan yang batil maka dari itu kita berharap dan kita selalu berdoa kepada Allah semoga waktu-waktu yang kita lewati yang kita lalui selama bulan ini adalah waktu yang membawa keberkahan kebaikan dalam wujud amal saleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk pula adalah tadabbur Al-Qur'an. Ma'asyiral muslimin rahimanurrahimakumullah. Dalam kesempatan kali ini mentadabburi Al-Qur'an kita akan membahas tentang tafsir surah Al-Fajr. Di mana kemarin sebelumnya kita telah menuntaskan tafsir surah Al-Balad. سورة الفجر الله سبحانه وتعالى بالفرمان أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربك لبالمرصاد Sampai di sini dulu bahasan kita atau bagian ayat yang akan kita bahas dan insyaallah sisanya pada waktu kesempatan yang lainnya insyaallah. Arti dari pembahasan arti dari ayat-ayat tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala mengatakan wal fajr demi waktu fajar. Walayalin ashr dan demi malam yang sepuluh. <coughs> Wasyaf'i wal -watan. Bahkan demi <coughs> demi yang genap dan yang ganjil. Wallayli idha yasra. Dan demi malam tatkala dia telah berlalu. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Maka apakah ada yang demikian ini ada sumpah. <coughs> <coughs> Maka apakah ada pada yang demikian ini sumpah yang bisa diterima oleh orang-orang yang berakal Alam tarakaifa faala rabbuka biad Maka tidakkah engkau melihat wahai Muhammad bagaimana Allah Tuhanmu berbuat terhadap kaum Ad Iram iman yaitu penduduk negeri Iram yang mempunyai bangunan-bangunan yang tinggi. Ketim yang lam yuk lak mitluha fil bilah. Yang mana belum pernah diciptakan oleh Allah makhluk-makhluk lain seperti itu di negeri yang lain. Wa samudal ladhina jabu s-sakhra bil wad. Demikian pula kaum samud Bagaimana Tuhanmu berbuat pada mereka? Yang mana kaum Samot tersebut <coughs> adalah kaum yang telah memotong batu-batu yang sangat besar yang ada di lembah-lembah. Wa Fir'aun dzil autat. Demikian pula bagaimana Tuhanmu telah berbuat kepada Firaun dzil autat yang memiliki pasak-pasak yaitu bangunan-bangunan yang sangat besar. Alladzina tawau fil bilad. Yang mana mereka itu telah berbuat kerusakan di banyak negeri. Yang mana mereka telah berbuat melampaui batas di negeri-negeri. Fa'aksaru -negeri. fihal fasad. Lalu mereka berbuat banyak kerusakan dalam negeri-negeri tersebut. Fasabba alihim rabbuka sawta azab. Maka Tuhanmu menimpakan pada mereka cemeti azab. Inna rabbaka labil mirsad. Sungguh Tuhanmu benar-benar maha mengawasi terhadap apa yang dilakukan para hamba-hambanya. muslimin rahimani Ini dia tentang surah al-fajr dan artinya telah kita pahami dan apa maksud masing-masing dari ayat tersebut. Inilah saatnya kita akan membahasnya. Kita akan mendadak burinya dan semoga hikmah Allah limpahkan kepada kita semuanya. Karena hikmah itu adalah kebaikan. Allah mengatakan, "Yu'tal hikmata man yasha' wa man util hikmata faqad utiya khairan katsira." Hikmah itu Allah berikan kepada siapa pun yang Allah kehendaki. Dan siapa yang diberi hikmah oleh Allah, maka dia, dia telah berarti diberi kebaikan yang sangat banyak oleh Allah taala. Allah berfirman, "Wal fajr, wa layalin 'ashr, wash-shaf'i wal-watr, wal-laili idha yaza." Pada awal-awal ayat ini, Allah bersumpah dan Allah berbuat apa yang Allah kehendaki termasuk dalam sumpah. Allah bisa berpuk sumpah dengan apapun yang Allah kehendaki. Berbeda dengan kita kaum muslimin yang beriman kepada Allah, tidak boleh kita berbuat semua kita. Ya, karena perbuatan kita akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Termasuk sumpah. Sumpah ini hanya kepada Allah, bukan kepada yang lainnya. Kalau Allah bersumpah dengan apapun, dengan makhluk yang Allah ciptakan dengan ke, dengan keagungan dirinya maka kita hanya boleh bersumpah dengan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah bersumpah dengan waktu. Waktu yang disebutkan adalah waktu fajar. Waktu yang disebutkan adalah waktu pada malam yang 10, pada 10 malam. Ya, pada 10 malam. Dan demikian pula Allah bersumpah dengan sesuatu yang genap dan sesuatu yang yang ganjil, sesuatu yang berpasangan dan sesuatu yang sendirian. Dan Allah pun bersumpah dengan waktu malam. Ketika malam telah berlalu dan berlalunya malam adalah dengan munculnya waktu fajar. Ada apa dengan sumpah sumpah ini? Yang jelas dalam sumpah sumpah ini Allah yang menekaskan tentang Keagungannya Kemudian Allah yang menegaskan Tentang kesungguhannya Bila Allah mengazab, mengazab Bila Allah mengampuni, maka Allah mengampuni Ya, Dan tidak ada yang bisa menolak Allah Subhanahu wa ta'ala Tidak ada yang buat Allah segan Tidak ada la yus'alu amma yaf'al wa hum Allah tidak ditanya tentang apa yang Allah lakukan justru makhluk itu yang ditanya oleh Allah kenapa mereka berbuat ini dan itu Nah ketika Allah bersumpah maka dia hikmah sumpah tersebut adalah adanya sesuatu yang tersirat dalam surat sumpah tersebut seperti waktu yang itu menunjukkan urgensi waktu dan urgensi waktu ini sangat penting bagi seorang muslim Berapa banyak Allah Subhanahu wa taala menyekatkan hambanya orang-orang beriman dengan waktu agar mereka memperhatikan waktunya karena waktu ini adalah sumber keberuntungan. Siapa memanfaatkan memanfaatkan waktu dengan baik maka dia sukses. Siapa yang mencampakkan atau menyanyikan waktunya maka dia celaka. Makanya banyak dalam Al-Quran disebutkan tentang sumpah dengan waktu wal asri di waktu asar wal duha di waktu duha ya kemudian di sini wal fajri ya banyak dan ketika Allah mengatakan wal fajri <coughs> yang dimaksud adalah waktu subuh yang sebenarnya dan fajar itu adalah waktu di mana cahaya itu menyinar ya menerangi ufuk cahaya itu bersinar menerangi ufuk sehingga terlihat ketika waktu fajar itu muncul terlihat adanya garis pembeda antara sisi gelap dan sisi terang ya itu waktu fajar ya sampai kemudian muncullah matahari. Dan kita ketahui, fajar itu ada dua. Fajar sadiq dan fajar kazib. Fajar sadiq dan fajar kazib. Apa bedanya antara fajar sadiq dan fajar, fajar kazib ini? Fajar sadiq, ada tiga, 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 tiga perbedaan di sini. Fajar sadiq, adalah waktu fajar yang sebenarnya yang itu cirinya adalah muncul cahaya putih tipis yang itu melebar di ufuk timur. beda dengan waktu fajar khat yang muncul ajaran cahaya ke atas garis ke atas bukan horizontal. ya itu fajar khatib. Apa itu fajar kadib? Fajar kadib adalah waktu masih malam, belum waktu masuk fajar sadiq, belum subuh yang sebenarnya. Yang kedua, al-fajr al sadiq la dhulmata ba'dahu. Bal yazdadu dhiyan hatta tatla al-shamsu. wa amma al-fajr al-kadhib fa innahu yahdutsu ba'da ba'da an yakuna hadha ad-dhiya. Wa la yusammiya kadhiban. yaitu yang kedua, Fajar Sadiq Fajar Sadiq itu adalah fa fajar yang setelah muncul fajar ini tidak ada kegelapan selanjutnya hari semakin terang semakin terang semakin terang muncul cahaya matahari sampai kemudian uh, matahari terbit beda dengan fajar sadiq eh fajar kadzib fajar yang bukan sebenarnya fajar ya bukan subuh yang sebenarnya dia adalah sebuah cahaya yang berkilat yang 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 bersinar vertikal ke atas dan selanjutnya bisa hilang. Artinya setelah fajar ini gelap. Bukan seperti fajar sadiq, setelah fajar itu terang. Ya. Itu yang terjadi. Fajar kathib itu kadang muncul, kadang hilang dan keadaan masih gelap. Ya, keadaan masih gelap. Kemudian yang ketiga, an fajar sadik ya ya fajar itu hubungannya erat dengan munculnya ufuk fajar sadik itu pasti ada terlihat batas ufuk di timur sana adanya cahaya putih benang putih dan benang hitam adanya garis putih dan garis hitam ya jelas sekali Amma al-fajr al-kadhib fa bainahu wa bain al-ufuq dhulma. Adapun fajar fajar kadhib bukan fajar sadiq. Ya, garis ufuk enggak terlihat, yang ada hanyalah gelap. Yang ada hanya hanya gelap. Naam. Lah, Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan fajar ini adalah untuk menunjukkan sebagai permulaan waktu siang akan datang. Ya. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah bersumpah dengan waktu fajar ini karena tidak ada yang bisa mendatangkannya kecuali Allah Subhanahu wa taala semata. Andai Allah menahan matahari. Maka mustahil yang namanya malam bisa muncul pada satu negeri. Eh, siang bisa muncul pada satu negeri. Karena matahari tidak menyinari tempat tersebut. Ya. Yang ada gelap. Yang ada gelap. Kalau Allah menahan perjalanan matahari. Tak <coughs> disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Qasas ayat 71. Allah Qul ara'aytum in ja'alallahu 'alaykumul laila sarmada ila yaumil qiyamah Katakanni Muhammad Tahu kah kalian apa menurut gerangan apa gerangan menurut kalian bila Allah menjadikan untuk kalian malam itu terus-menerus malam itu terus-menerus tidak berganti siang artinya matahari tercarang ditahan oleh Allah taala Ya Malam itu ada sampai terus-menerus. Tidak berubah ke siang. Sampai hari kiamat. Ya. Sampai hari kiamat. Man ilahun wa ilallah yatikum bitya. afalas maun. Siapa Tuhan yang bisa mendatangkan kepada kalian cahaya? Siapa Tuhan yang bisa mendatangkan kepada kalian cahaya? Ya. Tidak ya ada. Afalat isma'un. Apakah kalian mau mendengar perubahan ini? Ya, jelas nah. ya Banyak orang-orang yang mereka enggak menyadari dengan adanya pergantian siang ke malam dengan adanya fajar ini. Bahwasanya justru disitulah, disitulah terlihat kekuasaan Allah dengan gamblang dengan luar biasa. Dengan adanya fajar sadat sah ini. Allah yang mengeluarkannya, Allah yang menjalankannya. Anda kata Allah tahan itu maka gelaplah sebagian bumi sampai kiamat dan sebagian bumi yang lain terang benderang sampai kiamat. untuk Ya sungguh ini peristiwa yang sangat mengejutkan dan sangat menakutkan. Ya sangat menakutkan. Kenapa? Banyak perkara yang kemudian itu uh, uh, carut marut gara-gara tertahannya matahari ini. Karena tertahannya matahari ini. Ya. Bahkan banyak ibadah yang tidak bisa dilaksanakan gara-gara tertahannya matahari ini. Tapi Allah walas Allah yakin manusia membutuhkan cahaya matahari sebagai bukti awal kehidupan. Sebagai bukti awal adanya aktivitas. Tidak hanya itu. Dengan adanya matahari terbit ini waktu fajar, ada upaya menjalankan syarat dengan baik dan benar. Contohnya yang kalau berkaitan dengan masalah puasa. Dengan adanya Fajar Sadek ini diketahui kapan itu mulai puasa dijalankan. Karena puasa itu definisinya Al-Imsaku mintulu il-fajri ila syamsi Menahan diri dari terbitnya matahari eh, Dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Nah, ya, ini berkaitan dengan fajar. Sehingga orang yang akan berpuasa bisa sahur dengan tepat waktu. Orang yang mau sholat malam bisa sholat dengan tepat waktu. Ya, orang yang bisa salat subuh yang mau salat subuh berjamaah bisa salat subuh berjamaah dengan tempat waktu bahkan orang yang mau salat subuh bisa menjalankan salat subuh di rumahnya khususnya bagi wanita ya khususnya bagi bagi wanita ya dan perlu diketahui pula bahwasanya Ketika kita melihat definisi al imsaku atau al mufradat, min tuluil fajr ilahurbi ilahurbi shamsi, manaan di dia dapat membatalkan puasa dari sejak terbitnya matahari dari sejak terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari? Ini menunjukkan bahwasanya terbitnya fajar ini adalah berkaitan banyak berkaitan dengan masalah-masalah ibadah selain sahurnya awal puasanya, kemudian sholat berjamaah itu sholat subuhnya. Ya. Orang kalau seandainya dia azan atau sholat subuh sebelum waktunya, enggak sah solatnya harus ulang. Harus ulang. Ya. Lah pertanyaannya, Bagaimana ada kata orang itu nggak tahu kalau sudah masuk fajar sadiq. Fajar sebenarnya. Dia nggak dengar suara adhan, dia makan. Sahur. Bagaimana? Hukumnya sah. Karena yang ada adalah baka ulil. Anggapan ini masih malam. Ya. Ini masih malam. <tuh> Beda dengan kemudian surat subuh. Surat subuh sebelum waktunya subuh. Ini batal sholatnya. E. Karena definisi sholat subuh itu adalah ketika muncul fajar, bukan malam. Dan fajar ini arah menuju terang benderang. Maka ketika dia salah menentukan fajarnya, maka dia terkewajipan untuk menjalankan pengulangan kewajiban tersebut. Ya. Ini. Kemudian ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza hadaratish shalah falyu'adhdhin lakum ahadukum." Dalil dari apa yang kita sebutkan tadi, bila salah seorang di antara kalian menghadiri waktu solat maka hendaklah eh bila salah, bila telah datang waktunya solat maaf, falyu'adhdhin lakum ahadukum. Maka salah seorang di antara kalian harus azan. Itu kalimatnya, idza hadrat salat bila telah datang waktunya salat, falyu'adhdhin lakum ahadukum. Maka salah seorang di antara kalian harus azan. Ini berarti Adhan itu kaitannya erat dengan hadirnya waktu solat. Artinya bila belum datang waktu solat, maka adhan tidak bisa dikumandangkan. Kalau kemudian sudah adhan duluan, maka harus diulang, diulangi. Ya. Ini penting untuk kita ketahui. Kemudian, Ikhwanifillah rahimah ni rahimakumullah. Allah SWT mengatakan, Walayalin ashar. dan demi waktu malam yang jumlahnya 10. Apa yang dimaksud dengan malam 10 ini atau 10 malam ini? Banyak yang mengatakan 10 malam ini 10 malam terakhir Ramadan. Ada yang mengatakan seperti itu. Ya. 10 malam terakhir Ramadan. Allah bersumpah dengan 10 malam terakhir tersebut. Ada pula yang mengatakan bukan itu waktunya, tapi dia 10 malam di waktu Zulhijjah. Yaitu 10 malam pertama. Ya, 10 malam ter pertama. Yang mana Rasulullah SAW mengatakan, "Ma min ayyamin al-amalu fihi la habbu min ashr hijjati. Tidak ada hari yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali hari ya di mana saat itu amal soleh dicintai oleh Allah selain 10 hari Dzulhijjah. Artinya amalan yang terjadi pada 10 hari Dzulhijjah awal itu jauh lebih baik dan sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini khilaf ulama dalam mendalam memaknai dua makna 10 malam tadi. Yang jelas mau dipanai kepada sebulan Dhul Hijjah silakan, mau dimanai dengan sepuluh malam terakhir Ramadan sila silakan. Ya, yang jelas ada sepuluh malam yang istimewa. Kalau bagi kita yang ingin menjadikan oh ini maksudnya sepuluh malam Dhul Hijjah awal, silakan. Sepuluh harinya. Oh tidak ini Ramadan, apalagi sebutkan malam, ya silakan. Ya. Masing-masing bisa memanfaatkan waktu-waktu tersebut untuk kemudian mendapatkan keribuan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan begini. Ya, ketika Rasulullah mengatakan, mamin min ayyamin al-amalu fihinna ahad al-amru salih fihinna ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam Tidak ada amal tidak ada hari yang amal saleh lebih baik lebih cintai Allah Taala di hati tersebut melebihi 10 malam Zulhijjah. Kata para sahabat, "Wal jihad fi sabilillah ya Rasulullah." Demikian pula jihad jalan Allah tidak lebih baik? Kata Rasulullah, "Tidak lebih baik. Illa rajulun kecuali seorang." kharaj bi nafsihi wa malihi dia datang ya di medan laga dengan membawa hartanya membawa unta membawa jiwanya ya falam yarji min dzalika syai lalu dia enggak enggak pulang lagi dengan hartanya atau dengan namanya enggak artinya sudah meninggal maka orang seperti ini nilai pahalanya jauh paling besar ya itu maksudnya sebelum malam sul. Dhul-Hijjah 10 malam eh, Ramadhan ya. Dhul-Hijjah itu berarti awal Kalau Ramadhan di akhir Ya, Dan saya tahu Ada malam-malam yang terbaik Yaitu malam yang disebut dengan Laylatul Qadar Malam Laylatul Qadar ya. nah. Malam Laylatul Qadar ini Adalah malam-malam istimewa malam di mana para malaikat turun. Allah mengatakan inna anzalnahu fi lailatul mubarakah inna kunna mundzirin fiha yufra kullu amrin hakim. Ya. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Qur'an dalam malam, pada malam Lailatul Qadar dan sesungguhnya kami ya benar-benar memberi -benar peringatan dengan Al-Qur'an itu. Fiha pada malam tersebut yufraku kullu amrin hakim. Artinya telah diatur oleh Allah Ta'ala Setiap urusan-urusan yang uh, uh, Kullu amrin hakim Iaitu diatur Ditetapkan oleh Allah Ta'ala Setiap urusan-urusan yang ada Tetapkan oleh Allah yang maha bijak ya. Dan tentunya Mana yang lebih baik Wallahu ta'ala alam Silakan ambil yang ini atau yang itu Mau ambil yang sepuluh hijrah atau sepuluh Malam terakhir rumah Ramadhan Ya. Dan kata Syekh Muhammad bin Sulaiman yang paling benar adalah yang paling kuat adalah pendapat 10 malam terakhir Zul eh 10 malam terakhir rumah Ramadan yang insyaallah kita akan memasuki ini dan mudah-mudahan Allah berikan taufik kepada kita untuk bisa memanfaatkannya dengan itikaf atau salat malam atau yang lainnya. Ya. Yang jelas tuntunan yang ada dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada 10 malam terakhir beliau semakin meningsingkan bajunya, memencangkan ikat pinggangnya untuk kemudian lebih bermunajat kepada Allah Subhanahu Wataala. Semakin masuk ke dalam finish, semakin kencang juga ibadahnya. Ya, begitu. Taib. Ikhwan fillah, rahimani wa rahmakumullah Saya kira dua ayat ini dulu untuk menjelaskan kepada kita wal fajri wal ayarin ashar. Ya yang kaitannya sangat erat dengan keistimewaan ibadah-ibadah yang kita lakukan pada saat-saat saat sekarang ini wal fajr ya waktu fajar dengan kaitan sholat subuh kita kaitan dengan dengan sahur kita dan kemudian uh, walayalin ashar kaitan dengan 10 malam terakhir di bulan ramadan kita dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala memberikan taufiknya kepada kita semuanya untuk bisa memanfaatkan yang sebaik-baiknya dukung channel kami dengan like subscribe dan aktifkan notifikasi agar kamu tidak ketinggalan video-video menarik lainnya.